Namê hardê ma yo. Munzur hazar ki xoye ya welatê ma yo. Hard û azmîn şahidê ma yo. Zazay yenê bukê çugulî, xort û keyne, kal û pîrî, werze werze Zazayê yenê. Ma kesî ra nêtersenê, ney weş bizanê. Embiryan, embaz, keç û pîlî, ser û çiman ser, nan û solê xo ma pare kenê. Çimê ma mird o, ma veyşanî kenê mird. Tayin tayin bîyê harî, kef kewto ci fek. Tayin tayin zî bîyê wampîr, fek gunî. Mezg bîyo şeqlo beqlo, haya ci ci ra çin yo. Ne Homa qayil o înan ra, ne zî ê yê xo ra qayil ê Homay sînenê. Ma ra dûrî bê, sînseley şima qezenc nêkerd. Ma şima do qezenc kerê, ma qeçekê tîjî yê, ma zergê, ma rê nezdî, çim sûr o se veşeno. Ma ra dûrî dost o se ma vîneno. Zazayan di bermî çin yo, qet di roçê Zazayê dî bermeno, yan zî parse keno qandê nanê. Zazay sere berzê zeydê koyana. Bewne tarîx di mecdadî ra. Zazay sere nêronanê. Destvengî zî bê. Ma do bîrê pê het, rayna ray çin yo. Keçê ma û keynayê ma yê, lacîyê ma yê. Înkar nêbeno ziwan Zazakî nêmirena. Şima bi topa zî bîrê, kayê Îblîsî ya zî bîrê, ne Zazakî mirena, ne zî Zazay. Ma yê yenê, ha yenê, hadire bê. Awa Dîcle û Firat rehmê hardê ma yo. Munzur hazar ki xoye ya welatê ma yo. Hard û azmîn şahidê ma yo. Zazay yenê bukê çugulî, xort û keyne, kal û pîrî, werze werze Zazayê yenê. Ma kesî ra nêtersenê, ney weş bizanê. Embiryan, embaz, keç û pîlî, ser û çiman ser, nan û solê xo ma pare kenê. Çimê ma mird o, ma veyşanî kenê mird. Tayin tayin bîyê harî, kef kewto ci fek. Tayin tayin zî bîyê wampîr, fek gunî. Mezg bîyo şeqlo beqlo, haya ci ci ra çin yo. Ne Homa qayil o înan ra, ne zî ê yê xo ra qayil ê Homay sînenê. Ma ra dûrî bê, sînseley şima qezenc nêkerd. Ma şima do qezenc kerê, ma qeçekê tîjî yê, ma zergê, ma rê nezdî, çim sûr o se veşeno. Ma ra dûrî dosto se ma vîneno. Zazayan di bermi çin yo, ket roçê Zazayê di bermeno, yan zî parse keno qandê nanê. Zazay sere berzê zeydê koyana. Bewne tarîx mecdadî ra. Zazay sere nêronanê. Destvengî zî bê. Ma do bîrê pê het, rayna ray çin yo. Keçê ma û keynayê ma yê, lacîyê ma yê. Înkar nêbeno ziwan Zazakî nêmirena. Şima bi topa zî bîrê, kayê Îblîsî ya zî bîrê, ne Zazakî mirena, ne zî Zazay. Ma yê yenê ha yenê, hadire bê.